Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Коньдонэз шыръян, предприятиосты азинлыко ужатон, сюресъёсты тупатъян — ваньмыз та чузъяськиз туннэ Элькун тӧролэн ивортоназ, посланияз. Александр Бречалов арлы йылпумъянъёс но азьланяз быдэстоно ужез пусйиз. Удмуртия пумитаз но ортчытӥз куасэн бызьылонъя Галина Кулакова нимо калык куспо нырысетӥ марафонэз. Вожвылъяськонэ 18 улосъёсысь 800 спортсменъёс вуылӥзы. Музейын искусство но культура удысысь тодмо адямиосын пумиськонъёс. Аспӧртэм форматэн нырысетӥ концерт сётӥз Надежда Уткина. Творческой ӝытэз ортчиз Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын. Ортчись арлы вакчияк йылпумъянъёс но азьланезлы ужпумъёс сярысь ивортон лэсьтӥз туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Таӵе ужрад чакламын Элькунлэн Конституциеныз. Доклад чузъяськиз Кун Кенешлэн азьвыл чакламтэ сессияз. Отчы вуылӥз Светлана Пикулева. Элькунын югдур сярысь докладзэ Александр Бречалов кутскиз буре ваён бордысен. Ӵапак туннэ 66 арес тырмысал Удмуртилэн нырысетӥ азьмуртэзлы Александр Волковлы. 2017-тӥ арын со улонысь кошкиз. Огъя ар шаермы понна нимысьтыз пусйымон вал. 10-тӥ куарусёнэ шаерамы улӥсьёс Кун Кенешлэсь выль ӧтчамзэ но улослэсь вылӥ кивалтӥсьсэ быръизы. Выль кивалтэт нырысетӥ интые пуктӥз бюджет коньдонэз шыръян но ваньбур поттонэз йылэтон ужпумъёсты. Экономика мед развиваться кариськоз, мед ваньмыз направлениос, кудъёсыз вань асьме элькунын, со и промышленность но, сельское хозяйство но, мед будэтозы ещё объёмъёссэ, чтобы бюджетный поступлениос элькунэ ещё большегес мед луозы. Государственное имущество, кудъёсыз вань асьме элькунамы, тоже должен использоваться кариськыны, наверно, эффективно, большегес мед со отысь пайда потоз. Та дыре шаерамы 300-лэсь ятыр кун но муниципал предприятиос лыдъясько. Соос пӧлысь одӥгез гинэ, чорыг вордонъя Пихтовка гурт возёс, туннэ табыш поттыса ужа. Мукетъёсыз, луонлыкъёссы вань ке но, соосты уже кутыны уг быгато, ыштонъёсты адӟо. Та предприятиосты выль сямен ужатон — бюджетэз тырмытон одӥгез амал, шуиз тӧро. Нош 2018-тӥ арез со сюресъёслэн аренызы ялӥз. Та ар ӵоже 3 миллиард манет кыскемын луоз Ижкар но со котырысь сюресъёсты тупатъяны-лэсьтыны. Нимысьтыз саклык висъяськоз гурт сюресъёслы. Сӥзьыл тулыс нокыӵе техникаен но пырыны уг луы со деревняосы, со деревняосты одӥг арскын лэсьтыны, ну, ӟучен вераса, проезжий лэсьтыны малпало сое. Быдэстом шуса верамын. Озьы ик ужъёс, ужпум лэсьтӥськоз по, кызьы шуиське, федеральная программа сельские, устойчивого развития сельских поселений вань, кытын озьы ик сюресъёс лэсьтӥськозы. Ужпумъёс пусъемын, соосты быдэстыны луоз калык но тӧрлык валче ужамен гинэ. Та Элькун тӧролэн докладаз чузъяськем одӥгез валтӥсез малпан. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Александр Бречалов палэнэ ӧз кельты мерлыко тыриськонъёсты но. Элькун тӧро пусйиз, вуоно арын 5000-лэсь ятыр семьяос выплатаосты басьтыны быгатозы. Таӵе лыдпусъёс поттэмын нырысь валысь лыдъян-чотанъёс бӧрсьы. Вераськон мынэ вуоно арын вордӥськоно нуноослы чаклам тыриськонъёс сярысь. Та пособие нылпилы улыны-вылыны чаклам коньдонлэн быдӟалаез мында луоз. Та вакытлы со 8964 манет. Коньдон пиналлы арес но ӝыны тырмытозяз висъяськоз. Озьы ик верамын вал элькун пособие сярысь но. 31-тӥ толсур бере семьяын куинетӥ, ньылетӥ яке солэсь тросгес пинал вордӥськиз ке, элькун бюджетысь выплата тырыны чакламын. Со озьы ик 8964 манет луоз но, тыриськон пиналлы 3 арес тырмытозяз. 27-тӥ толсурозь квартираосазы берытскозы Ижкарысь сюрес учыр луэм юртысь нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ подъездъёсын улӥсьёс. Элькун кивалтӥсьёслэн верамзыя, ужъёс азьвыл тупатэм радлыкъя мыно. Ваньмыз лэсьтӥське, адямиос Выль арез асьсэ улонниосазы мед пумиталозы. Спецстройысь лэсьтӥськисьёс та коркан куинь сменаен ужало. Со бӧрсьы эшшо экспертиза ортчытэмын луоз на. Туннэ югдурез уен-нуналэн чакласа возё маячокъёслы луыса. Соос юртэз возись конструкциосын юнматэмын. Вуоно толэзь шорын секциосты пуш ласянь юнматыны кутскозы. Ужъёсты йылпумъяны чакламын 15-тӥ тулыспалозь. Удмуртиысь делегатъёс Москваысь «Единая Россия» партилэн съездысьтыз бертӥзы. Ӧтчамын ортчись арлы йылпумъянъёс лэсьтэмын но азьланяз быдэстоно ужпумъёс пуктэмын вал. Азьмурт Владимир Путин «Единая Россия» партилэсь азьветлӥсь луэмзэ пусйиз. Соин ик вань ужась ӵектосъёс понна кыл кутӥсь но ужаны быгатэмезъя адӟем карымон. Съездэ вуэм кивалтӥсьёс сизьым ӧръёсъя кенешонъёс нуизы. Пусйымонъёсыз пӧлысь гурт возёслы юрттэт сётон амалъёс но покчи ужбергатонэз азинтон. Дэмланъёс пӧлын чузъяськизы кооперативъёсты кылдытон сярысь малпанъёс но. Всё-таки грантовая поддержка, 70 миллионозь можно поддержка басьтыны кооперативлы. Соин ик, наверно, чтобы каньылгес, капчигес мед луоз малый бизнеслы, шуом, значит, чтобы асьсэлэсь продукцизэс объединить карыса вузан мед быгатозы бадӟым торговой сетьёсы, переработкалы. Та партилэн «Интыысь культура юрт» ӵектосэз улсын шумпотон вуиз Можга ёросысь Бадӟым Пудга черкогуртын улӥсьёс доры. Отын ӧсъёссэ усьтӥз выль культура юрт. Бадӟым Пудга черкогуртын таӵе шулдыръяськон кемалась ӧй вал ни. Выль культура юртлы гурт калык туж шумпотӥз. Соослы со оскон сётӥз: гуртсы чеберскоз, шулдыргес луоз. Азьлоез культура юртсы кылем даурлэн 50-тӥ аръёсаз пулэсь ӝутэм коркан интыяськиз. Мукетыз вал куашка ни, пулъёсыз но вужесь, кызьы ай шуод, куашкало шуса, курдыт ведь отчы ветлыны, эктыны, кырӟаны курдыт ни вал. Ещё туж сюлмаськиськом вал ми, мӧйымыса ни сое валано, что отын вылэм ведь черк милям, и пересьёс туж алама пе со пе, тазьы адямилы шулдыръяськыны, озьы эктыны, кырӟаны отын пе умой ӧвӧл. Бадӟым Пудгаослэсь сюлмаськемзэс кивалтӥсьёс кылӥзы. Федерал ӵектос улсын культура юрт лэсьтыны миллион манет висъяны луонлык шедьтӥзы. Сыӵе кузьым Бадӟым Пудгаын улӥсьёсты бурдъятӥз, соос выль клуб лэсьтон ужен быдэс гуртэн юрттӥськизы. Гурт калык тоже юрттӥз, клуб ветеранмы юрттӥз, соос, кышноос весь ветлӥзы, соос лэсьтыны ке но уг быгато, соос ваньзы полъёсты миськыса, укноосты миськыса выризы весь. Ну, егитъёсыз но ветлӥзы, молодёжь милям ветлӥз асьсэлы кабинет спортивный дасяны. Выль культура юртын спортъя секциос сяна кружокъёс но ужалозы, концертъёс, праздникъёс ортчытъялозы. Выль клубын ваньзэ выль сямен. Таӵе выльдэм культура юртъёс туэ шаерысьтымы 21 гуртъёсын усьтӥськизы. Ваньзэ вылзэ 31 миллион манет уже кутэмын. «Соседский дом культуры» шуса нимаське проект. Гуртъёсын культура юртъёсы, со та мында коньдон кӧня туннэ туэ висъяны быгатӥм, берло 20-25 аръёс куспын ӧй вал луонлык висъяны. Вуоно арын но федерал проект ужзэ азьланьтоз. 25 ёросъёсын культура юртъёс выльдӥськозы. Со сяна, Можгаысь «Дупитель» культура юрт но ӵектосэ кутэмын. Елена Плотникова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын катэз тӥяса писпу корасьёсты чаклалозы. Туннэ нюлэс возёсъя министерство эрикрадэ утисьёсын ӵош «Лесовоз» нимо ужрад ялӥзы. Куинетӥ тулыспалозь нюлэсчиос полицейскойёсын ӵош нюлэс дасян ужез эскерыса возёзы. Ужрадлэн валтӥсь ужпумез — катэз тӥяса писпу коранэз но сое вузанэз алон. Министерствоын пусъё: нюлэсэз лушкем корасьёсты штрафъёсын кыл кутытозы, нош ыштонъёслэн быдӟалазы 5000 манетлэсь ятыр луиз ке, уголовной уж ӝутэмын луыны быгатоз. Корам писпуэз нуон-ваён но ужкагазэн пусъемын луыны кулэ. Документъёстэк ужез быдэстон озьы ик катэз тӥян луэ. Шаерын улӥсьёслы ГИБДД службаен кивалтӥсьёс улсын мошенникъёс жингырто, ивортэ кунпуш ужъёсъя министерстволэн пресс-службаез. Мошенникъёс мобильной телефонэ жингыртыса кузьым сертификатъёсты ГИБДД-е вайыны куро. Абонент соглаш луэ ке, эшшо одӥг курон чузъяське: верам счётэ коньдон келяны. Пресс-службаын иворто, вал ни учыръёс, куке шаерын улӥсьёсмы оскизы та жингыртӥсьёслы но келязы коньдонзэс. Полициын пусъё: таӵе куронъёс МВД-ен герӟаськемын ӧвӧл, соин ик сак луыны куро. Нош ГИБДД-ысь зэмос инспекторъёс та нуналъёсы сюресъёс вылын чакласькыны куро. Дорамы синоптикъёслэн чакланъёссыя, Скандинавиысь циклон вуэмын, соин трос лымыялоз, нош лымы шобрет улын йӧ валег. ДТП-осы сюронтэм вылысь одно ик ӝоглыкез чаклано. Нимысьтыз курон ӧжыт стажен водительёслы, соослы луонлык вань ке, таӵе куазен машина руль сьӧры пуксёно ӧвӧл. Ӵапак ӝыны ар стажен водительлы луыса арнянуналэ авария пусъемын Воткинск — Кельчино сюрес вылын. Вӧсь луэмын куать адями. ГИБДД-ын вазисько пыдын ветлӥсьёслы но: таӵе куазен кышкытлыклэсь утьыны быгатозы дӥсь вылэ юнматэм яке вурӟем пиштӥсь арбериос. Нош куазь та арня вискын паймытоз, иворто гидрометцентрысь ӧнерчиос. Ӵуказе нуназеозь туннэ сямен ик лымыялоз, нош термометръёс 10 градус котырын возьматозы, уйзэ 19 градусозь кезьытскоз. Мукет нуналаз арня шоре 2-5 градус котыр. Чылкак тулыс куазь покчиарняе термометръёс нольлэсь вылӥ пусэз 1-2 градус шуныт возьматозы. Арня пумын лымытэк, но температура нормалэсь вылӥын. Тросэн усись лымы но соин валче секыт трасса шоры учкытэк, 800-лэсь ятыр спортсменъёс калыккуспо марафонын кужымзэс эскеризы. Удмуртия пумитаз но ортчытӥз куасэн бызьылонъя Галина Кулакова нимо нырысетӥ ӵошатсконъёсты. Та вожвылъяськонэ 18 улосъёсысь спортсменъёс вуылӥзы. Дас иськемын кужымзэ мертаз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов но. Поехали! Куасэн бызьылонъя Галина Кулакова нимо марафонлы кутскон сётӥзы тужгес пичиосыз. Ӵапак соос эшшо одӥг пол возьматӥзы: Удмуртиын, будо но кыдало, вуоно чемпионъёс. Соин но асьмеос али гажаны но дунъяны кулэ вӧзысьтымы со дано улосчимес. Галина Алексеевна Кулакова — это, собственно, лицо нашей республики, наш, если можно так сказать, бренд. Я считаю, что мы просто обязаны вот в лице её наши славные традиции в лыжах поддерживать такими мероприятиями. 800-лэсь ятыр улосчиосмы но куноос пыриськизы та ӵошатсконъёсы. Спортсменъёс 2, 10, 30 но 50 иськемъёсын нюръяськизы. Вылӥ быгатонлыкъёссэ тодаз ваён ласянь ассэ эскериз Олимпи шудонъёслэн кык пол чемпионказы Тамара Тихонова но. Ну, кӧня ке ветлӥ куасэн, совсем умой-то медам лу шуыса. Но туннэ туж кыӵе ке секыт, тӧлыз юн зол. И лымы кыӵе ке секытгес кадь. Марафонлэн одӥгез аспӧртэмлыкез — финише котькудӥз вуэм адямилы медаль сётӥське. Нош ӵапак таӵе стартъёс юртто вуоно чемпионъёсты но будэтыны. Кез ёросысь Виктор Иванов ас ёзъёсыз пӧлын вормиз. Али ини со Олимпи шудонъёс сярысь малпаське. Спортэн, спортсмен луэм потэ. Олимпийский чемпион луэм потэ. Зэмос спортъя праздниклы укшаз Галина Кулакова нимо куасэн бызьылонъя нырысетӥез марафон. Али тодмо ини, ужрад ӟеч сямлы пӧрмыны кулэ. Элькун кивалтӥсьёслэн верамзыя, матысь куинь аръёсы ини солэн ӟечлыкез но, луонлыкъёсыз но эшшо но паськыталозы. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль арлы сӥзьыса эшъёсызлы концерт дасяз Надежда Уткина. Элькунысь Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын ортчиз солэн «Арлэн вакытъёсыз» нимо творческой ӝытэз. Эшлыко пумиськонын артистка быдэстӥз аслэсьтыз азьвыл аръёсы гожтэм но выль кырӟанъёссэ. А как по-удмуртски любовь будет? А моя любовь как будет? Надежда Уткина быгатэ паймытыны учкисьёссэ. Солэн пумиськонъёсыз котьку интерактив амалэн ортчо. Залэ люкаськем калык ачиз пыриське кадь концерт кылдытонэ. Мон каждый раз лыктыкым солэн концертаз, вот весь сое мукет ласянь адӟисько. И али но мон озьы малпасько, что солэн али пӧрмоз нош мукет ласянь, что опять паймытоз шуыса. Со кызьы ай шуо, сыӵе адямиослэн марзы ай, кызьы ай визись, кызьы ай ошмеслэн кадь ведь солэн уг быры со творческий быгатонлыкез. 2 час пала кыстӥськиз артисткаен пумиськон. Ӝыт ӵоже удмурт но ӟуч кылын сяна, кырӟанъёс чузъяськизы англи, француз кылъёсын. Тодмооссэ залысь калыкен ӵош быдэстылӥзы. Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду. Творческой ӝыт со, куке тон синмысь синме учкиськод, ымысь ыме вераськиськод. Мыным сыӵе формат туж кельше, мыным со туж кулэ, мынам улонам со туж бадӟым инты басьтэ. Мар бен, пие, мар пичие, мар тонэн луиз, мае тӥ. Та пумиськон тунсыко эшшо мукет ласянь но. Концерт кутскемлэсь азьло калык музейысь экспонатъёсын тодматскиз. Надежда Уткиналы учкисьёсыныз музейын пумиськонэз радъяны вазиськиз ужъюртлэн кивалтӥсез Александр Волков. Таӵе амалэз татын ужазы нырысьсэ кутӥзы. Но музейын искусство но культура удысысь тодмо адямиосын пумиськонъёсты азьланяз но радъяны малпало. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижысь шор площадьысь валтӥсь кыз вылын чиборъё тылъёсты ӝуатӥзы. Туэ выжыкыл карлы куазен сэрен тырмыт йӧ люканы ӧз пӧрмы, соин шор площадез чебермазы лымылэсь кылдытэм пӧртэм буёлъё тылъёсын югдытэм конструкциосын но мультфильмъёсысь персонажъёсын. Нош йӧ гурезьёсты пулэсь лэсьтэмъёсыныз воштӥзы. Валтӥсь кыз вылын тылъёсты ӝуатон азьын площаде трос гинэ калык люкаськиз. Пичиез но бадӟымез но ӵошен эктӥзы, «Молодой человек» театрысь артистъёсын дасям адӟытонэз учкизы, ӵошен ик Выль ар кызлэсь тылъёссэ ӝуатӥзы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Выльёсыныз тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.